El grito de mi padre aún resuena en mis oídos como un trueno en la tormenta de Valencia, fuera de esta casa. Maricón. No mancharás el nombre de esta familia. Mi madre. Con los ojos hinchados de llanto fingido. Solo murmuró un Dios te perdone mientras mi hermano mayor me empujaba hacia la puerta. El teléfono en mi mano vibrando con un mensaje de Julián que nunca llegaría a leer. Corrí bajo la lluvia torrencial de aquella noche de verano. El asfalto resbaladizo de la Albufera chapoteando bajo mis pies descalzos. Hasta que el bosque me tragó entero. Y allí, en la oscuridad absoluta, mi padre me alcanzó para destrozar el aparato contra una roca. Susurrando, no llamarás a nadie. Estás muerto para nosotros. Aquella noche, el bosque de pinos cerca de la playa de El Saler se convirtió en mi tumba provisional. Me acurruqué bajo un árbol centenario. El olor a resina y tierra mojada invadiendo mis pulmones. Mientras el viento del Mediterráneo aullaba como un lamento colectivo por todos los hijos expulsados de sus hogares. Tenía 22 años. Acababa de confesar mi amor por Julián en una cena familiar que debería haber sido una celebración por mí. Graduación en la universidad. Y en lugar de abrazos, recibí el exilio. Mi familia. Devota católica hasta la médula. Con raíces en las procesiones de Fallas y las misas del Pilar. No podía concebir un hijo que amara a otro hombre. Eres una vergüenza. Había dicho mi padre. Un carpintero endurecido por décadas de trabajo en los astilleros de Valencia. Sus manos callosas aún manchadas de virutas de madera. Mi madre. Costurera en el mercado central. Solo había podido ofrecer un rosario que se rompió en el suelo cuando intenté arrodillarme para suplicar. Desperté al amanecer con el cuerpo entumecido y el alma hecha trizas. El sol se filtraba entre las hojas, pintando rayas de oro en mi piel pálida. Pero no había calidez en esa luz. Busqué mi teléfono. Pero solo encontré fragmentos de plástico y vidrio esparcidos como las piezas de mi vida rota. Sin llamadas. Sin mensajes. Sin un hilo que me conectara al mundo exterior. Caminé horas. Los pies sangrando por las piedras del sendero. Hasta llegar a la carretera que bordea la laguna. Un autobús destartalado me llevó al centro de Valencia, donde me refugié en una pensión barata cerca de la Ciutat Bella. Pagada con los pocos euros que había ahorrado de mi trabajo como camarero en un bar de tapas. Allí, en una habitación con paredes descascarilladas y el eco de las campanas de la catedral, juré que reconstruiría mi vida sin mirar atrás. Pero el peso de la traición familiar me aplastaba como las olas del mar en invierno. Los primeros meses fueron un infierno de supervivencia. Trabajaba dobles turnos en el bar, sirviendo paellas y sangrías a turistas que reían ajenos a mi dolor. Mientras por las noches soñaba con el rostro de Julián. Su sonrisa torcida y sus ojos verdes como los arrozales de la Albufera. Él era mi secreto mejor guardado, un estudiante de arquitectura de la Universitat Politécnica. Con quien había compartido besos robados en los jardines del Turia y promesas susurradas bajo las estrellas del planetario. Nuestra historia había empezado en una fiesta de San Juan. Cuando el fuego de la hoguera iluminó su silueta y él me ofreció un trago de horchata con un guiño que me desarmó. Pero ahora, sin teléfono, no podía contactarlo. ¿Pensaría que lo había abandonado? O peor, ¿que mi familia lo había ahuyentado también? Una semana después de mi expulsión, me armé de valor y fui a su apartamento en el barrio del Carmen. Un laberinto de calles empedradas llenas de grafitis y bares con mesas en la acera. Golpeé la puerta con el corazón en la garganta.
Y cuando Julián abrió, con el pelo revuelto y una camiseta manchada de pintura, el mundo se detuvo. Víctor. Dios. ¿Dónde has estado? Tu familia dijo que te habías ido de viaje. Sus palabras fueron un puñetazo. Mentiras. Siempre mentiras. Lo abracé allí mismo. En el umbral. Sollozando contra su pecho mientras él cerraba la puerta y me llevaba adentro. Aquella noche. Entre sábanas revueltas y confesiones ahogadas. Le conté todo, el descubrimiento de mi padre revisando mi teléfono. La cena infernal. El bosque como testigo de mi ruina. Julián me escuchó en silencio. Sus dedos trazando círculos en mi espalda. Y al amanecer me prometió, no estás solo. Construiremos algo nuestro. Lejos de esta ciudad que te devora. Pero Valencia no suelta fácil a sus hijos. La ciudad. Con sus torres de la lonja y sus mercados rebosantes de naranjas y aceitunas. Era un recordatorio constante de lo que había perdido. Pasábamos días explorando los rincones olvidados, el puente de las flores sobre el río seco. Donde nos besábamos sin miedo al anochecer, o la playa de la Malvarrosa. Donde caminábamos de la mano fingiendo ser solo amigos cuando familias enteras nos miraban de reojo. Julián era mi salvavidas. Con su risa contagiosa y su pasión por dibujar planos de casas imposibles. Soñando con un futuro en Madrid o Barcelona. Donde el amor como el nuestro no fuera un escándalo. Yo. En cambio, cargaba con el estigma. Cada procesión de Semana Santa me recordaba las cruces que mi familia cargaba. Juzgándome desde la distancia. Sin embargo, las grietas en nuestra idílica burbuja empezaron a aparecer pronto. Julián recibía llamadas misteriosas que cortaba abruptamente. Y una noche encontré una carta arrugada en su bolsillo, de su ex. Un tipo de Zaragoza que lo acosaba con promesas de volver a intentarlo. ¿Por qué no me lo dijiste? Le grité en la cocina diminuta. El olor a ajo y pimentón de la cena quemándose en el fogón. Él bajó la mirada. Avergonzado. No quería preocuparte. Tú ya tienes suficiente con tu familia. Aquella discusión fue la primera semilla de duda. ¿Era yo solo un rebote? ¿Un consuelo temporal para su corazón herido? Pero el sexo que siguió. Urgente y desesperado. Borró las preguntas. Sus cuerpos entrelazados en la penumbra. El sudor salado como el mar valenciano. Nos unía más que cualquier palabra. Meses después. El destino nos jugó una mala pasada. Mi hermano menor, Pablo, apareció en el bar una tarde de lluvia. Con el rostro pálido y los ojos hundidos. Víctor. Por favor. Ven a casa. Papá está enfermo. Mi corazón se aceleró. Una mezcla de ira y nostalgia. ¿Enfermo? ¿Y ahora me buscaban? Pablo. El niño que yo había protegido de las burlas en el colegio por su tartamudeo. Ahora era un hombre de 25 años. Casado y con un hijo en camino. Me suplicó en voz baja. Entre sorbos de cerveza, mamá no come. Dicen que es un infarto. Pero nadie lo confirma. Rechacé la oferta al principio. Las heridas frescas sangrando de nuevo. Pero Julián me convenció, ve. No por ellos. Por ti. Cierra el capítulo. La casa familiar en el extrarradio de Valencia.
con su jardín de limoneros y el altar de la Virgen en la sala. Era un museo de recuerdos tóxicos. Mi padre yacía en la cama, demacrado. Un tubo de oxígeno silbando como un verdugo. Mi madre me miró con ojos de cordero degollado. Hijo. Perdóname. Las palabras que tanto anhelé. Pero tardías. Hablamos poco, él murmuró un lo siento entre toses. Y yo asentí. Fingiendo cierre. Pero al salir, encontré a Pablo esperándome en el patio, fumando un cigarro con manos temblorosas. No es solo papá. Hay algo más. Mamá. Ella sabía todo el tiempo. Sobre ti y Julián. Tu padre la obligó a callar. El mundo se tambaleó. ¿Sabía? ¿Y me dejó ir al abismo? Regresé a nuestro apartamento con la cabeza hecha un torbellino. Y allí encontré a Julián empacando. Tengo una oferta en Madrid. ¿Es ahora o nunca? Sus palabras fueron un balde de agua fría. ¿Ahora? ¿Justo cuando necesitaba su apoyo? Discutimos hasta el alba. Acusaciones volando como pañuelos en las fallas, yo. Egoísta por no dejarlo volar, él. Cobarde por huir de mis demonios. Tú no entiendes. Mi familia me destruyó. Y ahora tú también. Le grité, rompiendo un vaso contra la pared. Él se fue esa mañana, dejando una nota: te amo. Pero no puedo ahogarme en tu dolor. Llámame cuando estés listo. Otra vez solo. En una ciudad que me escupía. Los años siguientes fueron un borrón de supervivencia y autodescubrimiento. Me mudé a un piso compartido en Ruzafa. El barrio bohemio con sus murales y cafeterías llenas de artistas queer. Donde encontré una comunidad que me abrazó como familia elegida. Trabajé como profesor de inglés en un centro para inmigrantes, enseñando a sirios y venezolanos las sutilezas del idioma, mientras yo aprendía a sanar las mías. Julián y yo nos escribíamos esporádicamente, postales desde Madrid, donde él diseñaba edificios ecológicos, y yo respondía con fotos de las fallas, fingiendo alegría. El amor se enfrió. Pero no se apagó, era una brasa bajo cenizas. Entonces, 5 años después de aquella noche en el bosque, llegó la llamada que lo cambió todo. Era Pablo. Voz quebrada: Víctor. Mamá ha muerto. Accidente de coche. ¿Y papá? Está perdido sin ella. Nos necesita. A ti nos necesita. Colgué el teléfono. El mismo modelo que había comprado para reemplazar el destruido. Temblando en mi mano. ¿Ayuda? ¿Después de todo? La ira bullía. Pero debajo latía la compasión. Esa maldita empatía española que nos ata a la sangre aunque sangre. Decidí ir. No por perdón, sino por cierre definitivo. El funeral en la iglesia de San Valero fue un ritual de hipocresía, vecinos susurrando sobre el hijo pródigo. Mi padre encorvado en el banco delantero, aferrando el misal como un salvavidas. Después, en la casa vacía, él me enfrentó por primera vez sin testigos. Fui un monstruo. El miedo a la vergüenza. A los chismes del barrio. Me cegó. Lágrimas surcaban su rostro arrugado. Y por un instante vi al hombre que me había enseñado a tallar madera en su taller. No al verdugo del bosque.
Pablo no puede con todo. El negocio quiebra. ¿Y tu sobrino? Necesita un tío. Hablamos horas. Desenterrando secretos, mi madre había intentado defenderlo. Pero el peso de la tradición la aplastó. Mi padre, a su vez, había sufrido abusos en su juventud en un internado franquista. Un ciclo de dolor que se repetía. Pero el verdadero torbellino llegó cuando Julián apareció en la puerta. 2 días después. Pablo me llamó. Dijo que te necesitaba. Alto. Maduro. Con canas prematuras en las sienes y una bufanda al cuello contra el viento de levante. Mi corazón se aceleró como en aquella primera noche. ¿Por qué viniste? Pregunté. Voz ronca. Porque nunca dejé de amarte. Y porque sé lo que es perder una familia. Nos abrazamos en el umbral. El aroma a jazmín del jardín envolviéndonos. Y en ese momento, el pasado se fracturó. Sin embargo, la reconciliación no fue lineal. Mi padre descubrió nuestra relación al vernos salir del coche juntos, tomados de la mano. El escándalo estalló en la cena, platos volando. Gritos que atronaban la casa como fuegos artificiales. ¿Otra vez esto? ¿No aprendiste? Rugió él. Pero su voz temblaba. No de ira, sino de terror. Julián. Firme como una de sus estructuras. Respondió, aprendió a amar. Y usted podría aprender a aceptar. Yo me quedé en medio. El puente entre dos mundos. Gritando verdades enterradas, me echasteis al bosque como a un animal. Pero sobreviví. ¿Y ahora? ¿Queréis mi ayuda? Exijo respeto. La noche culminó en un clímax que nadie vio venir. Mi padre, colapsando en el suelo con el pecho apretado, murmuró un nombre que heló la sangre, Antonio. Mi hermano. En su delirio, confesó el secreto familiar, su propio hermano. Gay en los años 70. Había sido internado en un psiquiátrico por la familia para curarlo. Muriendo en soledad. Te vi en él. Y te perdí por miedo a repetirlo. Lágrimas colectivas. Abrazos torpes. Y en la penumbra de la sala, con el tic-tac del reloj marcando el paso del tiempo, forjamos un frágil perdón. Julián y yo nos quedamos en Valencia ese verano, ayudando a reconstruir el taller familiar. Pablo y yo nos volvimos cómplices, criando a mi sobrino en un hogar donde el amor no conocía etiquetas. Mi padre, lentamente, asistió a una reunión de padres de hijos LGBTQ en el centro de la ciudad. Un paso titubeante hacia la redención. No fue un final de cuento de hadas, las cicatrices quedan. Pero en las noches de paella compartida bajo las estrellas, con el mar susurrando promesas, encontré la paz. Y así, del bosque al hogar, del exilio al abrazo, aprendí que el amor verdadero no es posesión, sino liberación. En Valencia, ciudad de fuego y agua, renací. Regresé al bosque un mes después del funeral. No por masoquismo, sino por necesidad de exorcismo. Julián me acompañó. Su mano en la mía como ancla contra la corriente de recuerdos. Caminamos por el sendero del Saler. El mismo que había recorrido aquella noche maldita.
ahora cubierto de piñas crujientes y el zumbido de cigarras en el calor agobiante de julio. Aquí fue donde todo se rompió. Le dije, señalando la roca donde mi teléfono había sido sacrificado. Él se arrodilló, recogiendo un fragmento aún incrustado en la tierra. Y lo guardó en su bolsillo como talismán. Y aquí empieza lo nuevo. Respondió, besándome con la sal del mar en los labios. Pero la reconciliación con mi padre no era un camino de rosas. Él insistía en arreglar las cosas a su modo, invitaciones a misa dominical, donde el cura sermoneaba sobre la familia tradicional, y miradas de reojo cuando Julián y yo compartíamos una habitación. Es temporal, me decía. Pero el tono era de súplica disfrazada de orden. Yo, criado en el rigor de las costumbres valencianas, las fallas que queman pecados, las procesiones que purgan culpas, luchaba contra la culpa residual que me hacía dudar. ¿Era yo el traidor por no perdonar del todo? Julián, con su pragmatismo madrileño, me recordaba, el perdón no es amnesia. Es elegir no odiar. Una tarde, mientras tallábamos muebles en el taller, yo aprendiendo de nuevo los golpes del martillo, él diseñando extensiones modernas, mi padre dejó caer la bomba. Hay deudas. El banco nos embargará si no pagamos. El negocio, herencia de su abuelo, pendía de un hilo por la crisis post-pandemia, agravada por su salud. Pablo, con su familia nueva, no podía aportar mucho. Necesito que vengas a tiempo completo. Víctor. Y trae a tu amigo si quieres. El amigo dolió. Pero era progreso. Acepté. Y con Julián transformamos el taller en un híbrido, muebles artesanales con toques ecológicos, vendidos online a hipsters de toda España. Las noches las pasábamos en la playa, fumando cigarros puros y hablando de futuros imposibles, adoptar, mudarnos a una masía en la huerta, plantar naranjas juntos. Sin embargo, el idilio se resquebrajó con una llamada de Madrid. Era el ex de Julián. Carlos. Voz melosa como miel envenenada, necesito verte. Tengo algo importante. Julián palideció, colgando rápido. Pero yo vi el fantasma en sus ojos. ¿Qué quiere? Pregunté esa noche, en la cama con vistas al puerto. Él suspiró. Confesando, me prestó dinero para mi primer proyecto. ¿Y ahora? Con mi ascenso. Quiere cobrar. Con intereses emocionales. Reí al principio. Amargo, otro chantaje familiar. Bienvenido a mi mundo. Pero la semilla de la duda germinó. ¿Cuántos secretos guardaba Julián? ¿Era su amor condicional atado a favores pasados? La tensión estalló en las fallas. Esa orgía de fuego y pólvora que define Valencia. Habíamos plantado un ninot en el taller, una figura satírica de un padre homófobo transformándose en aliado. Y la plaza bullía de familias. Niños con chupetes y abuelas con mantillas. Mi padre, por primera vez, posó para fotos con nosotros, sonriendo tieso como un palo. Pero entonces, Carlos apareció. Como un maleficio, alto, con traje impecable y una sonrisa de tiburón. Julián. Amor. ¿Me extrañaste?
El apodo fue un puñal. Julián lo apartó, susurrando amenazas. Pero el daño estaba hecho. Mi padre oyó fragmentos, deudas, promesas rotas. Segunda oportunidad. Esa noche, en la quema del Ninot, mientras las llamas devoraban la figura, mi padre me confrontó en el taller humeante. Si él te traiciona, ¿qué? ¿Repetirás mis errores? Dudé. Por primera vez, consideré que Julián podría ser el villano en mi historia de redención. Lo seguí hasta el Carmen, donde lo encontré en un bar, discutiendo acaloradamente con Carlos. Te di todo y me dejaste por él, gritaba el ex. Voz ebria. Julián replicó, fue por amor. No por lástima. Me fui antes de intervenir. El corazón hecho astillas. Aquella noche sola en el piso. Lloré como en el bosque, cuestionando si el amor queer era solo una cadena de abandonos. Al día siguiente, Julián irrumpió, con moretones en el orgullo. Carlos me golpeó. Literalmente. Mostró un labio partido. Y el relato salió a borbotones, el préstamo era real. Pero también el abuso, celos enfermizos. ¿Aislamiento? Huí a Valencia por ti. Pero él me persigue. Lo abracé. Pero la confianza estaba fracturada. Necesitamos terapia. Propuse. Y él accedió. En sesiones con una psicóloga en el centro Eltri de la ciudad. Desentrañamos capas, mi trauma familiar alimentaba mi paranoia. Su pasado lo hacía evasivo. Valencia. Con su mezcla de devoción y disidencia, las torres sierpescas de la catedral recordando inquisiciones pasadas. Se convirtió en telón de fondo terapéutico. Mientras, el taller florecía. Vendimos piezas a galerías de Barcelona. Y mi padre, asombrado, empezó a bromear, tu novio diseña mejor que yo. El término novio fue un hito, dicho con una palmada en la espalda. Pero el clímax se avecinaba. Pablo me llamó una medianoche, papá se fugó. Dice que va al bosque, a morir como merecía. El pánico nos unió. Julián y yo corrimos bajo la luna llena. Linternas cortando la oscuridad. Hasta encontrarle acurrucado junto a la roca del teléfono. Lo siento. Hijo. Sollozó. Y en ese círculo es padre. Hijo. Amante. El perdón fluyó como vino en una boda valenciana. Recuperamos el taller. Y con él, fragmentos de nosotros. Julián resolvió lo de Carlos con abogados, cortando el lazo tóxico. Mi padre asistió a nuestra fiesta de compromiso informal en la Malvarrosa, brindando con cava, por familias que se eligen. No era perfecto, discusiones por tradiciones. Noches de insomnio. Pero era real. En el bosque. Plantamos un olivo joven. Símbolo de raíces profundas y ramas libres. Valencia. Cruel y tierna. Nos había devuelto la vida. El olivo creció raquítico al principio. Como nuestra reconciliación. Pero con el paso de las estaciones. Sus hojas plateadas capturaron la brisa del Mediterráneo. Un recordatorio vivo de que la curación es lenta pero tenaz. Mi padre. Con 70 años a cuestas.
Se volvió un aprendiz improbable en el taller modernizado, aprendiendo software de diseño de Julián. Murmurando esto es brujería mientras trazaba líneas digitales en la pantalla. En mis tiempos. Todo era a mano. Refunfuñaba. Pero sus ojos brillaban con una chispa olvidada. Pablo y su esposa nos visitaban domingos, trayendo al pequeño Mateo, que correteaba entre virutas de madera llamando a Julián tío Julito. Esas escenas domésticas, impregnadas del aroma a café con leche y pan con tomate, me llenaban de una calidez que creía perdida. Sin embargo, la sombra de los secretos no se disipaba del todo. Una carta llegó un otoño lluvioso, con matasello de Zaragoza, de la hermana de Carlos, acusando a Julián de destrozar a su hermano, quien ahora estaba en rehabilitación por alcoholismo. Él te dio todo, y tú lo abandonaste por un capricho valenciano. Las palabras me revolvieron el estómago, evocando ecos de mi propia expulsión. Confronté a Julián en la cocina, la lluvia azotando las ventanas como lágrimas colectivas. ¿Qué más no me has contado? Él se derrumbó, confesando, Carlos no era solo un ex, había sido su primer amor. En la universidad. Un romance tóxico marcado por fiestas salvajes y promesas vacías. Me salvaste tú, Víctor. Pero el culpa me carcome. Lágrimas saladas. Abrazos fieros. Y una promesa, no más sombras. Decidimos viajar a Madrid para cerrar ese capítulo. El AVE nos llevó a través de la meseta castellana. Paisajes áridos contrastando con la exuberancia valenciana. Y en la capital, bajo el cielo plomizo, enfrentamos a Carlos en un café impersonal de Chueca. Él llegó demacrado. Ojos inyectados en rojo, pero con una dignidad frágil. No quiero dinero. Quiero cierre. La conversación fue un purgatorio, acusaciones, disculpas, revelaciones. Carlos admitió el abuso o te controlaba porque te necesitaba demasiado. Y Julián, por fin, lo liberó, te perdono. Pero elijo mi vida. Salimos exhaustos, pero ligeros. Y esa noche, en un hotel con vistas a la Gran Vía, hicimos el amor con una intensidad renovada. Como si el mundo entero conspirara para unirnos. De vuelta en Valencia, el taller prosperó, atrayendo clientes de toda la costa. Mi padre, en un gesto impensable, donó una pieza a una subasta benéfica para el colectivo Lambda, ganándose aplausos en la prensa local. ¿Por mi hijo?, dijo a los reporteros. Voz firme por primera vez. Yo. Mientras, empecé a escribir un blog anónimo sobre familias queer en España, desahogando el dolor del bosque en palabras que resonaban con miles. Julián lo leía en secreto. Orgulloso, eres valiente. Mi arquitecto del alma. Pero el destino, caprichoso como las mareas de la Albufera, trajo un nuevo conflicto. Mi sobrino Mateo, a los 4 años, empezó a preguntar, ¿por qué tío Víctor y tío Julián duermen juntos pero no son marido y mujer? Pablo se sonrojó. Yo me tensé. Y mi padre, intervino, porque el amor no necesita etiquetas. Chiquillo. Como el mar, que moja a todos por igual. El silencio que siguió fue ensordecedor.
roto por risas nerviosas. Pero internamente me carcomía la duda, ¿estaba exponiendo al niño a un mundo que aún juzgaba? Hablé con una pedagoga en el centro infantil, quien me tranquilizó: la diversidad es el mejor regalo. El alto trámite llegó en Navidad. Esa festividad que en Valencia se tiñe de belenes y turrones. Pero para mí siempre había sido sinónimo de ausencia. Invitamos a toda la familia a una cena en nuestra casa nueva, un ático en el Russafa con balcón al caos urbano. Mi padre trajo marisco fresco del mercado. Pablo el vino de Requena. Y Julián cocinó una fideuá que humeaba como promesas. Pero a mitad de la comida, el teléfono sonó, era el hospital. Mi padre había ocultado chequeos, cáncer de pulmón avanzado. No quería arruinar la fiesta, murmuró, palideciendo. El mundo se detuvo. Lágrimas, abrazos y una resolución: pelearíamos juntos. Los meses siguientes fueron un torbellino de quimioterapias y noches en vela. Julián y yo nos turnábamos en el hospital, mientras Pablo manejaba el taller. Mi padre, calvo y frágil, empezó a abrirse como una ostra, historias de su juventud en la posguerra, cuando el hambre y el miedo lo moldearon en un hombre rígido. Tu tío Antonio lo quería como a un hijo. Pero la sociedad nos mató. En una de esas veladas, con el pitido de los monitores como banda sonora, me tomó la mano: si me voy, cuida de Julián. Es familia. Asentí, sollozando. Y en ese lecho de muerte, el perdón se selló. Milagrosamente. La quimio funcionó, remisión parcial. Celebramos en la playa al amanecer, con un picnic de arroz al horno y cava espumoso. Mateo corría por la arena. Julián dibujaba castillos imposibles. Y mi padre, con una manta sobre las rodillas, sonrió: Valencia nos salva siempre. Pero yo sabía que la verdadera salvación era interna, forjada en fuegos de conflicto. La remisión trajo un respiro efímero, como la calma antes de una gota fría en la huerta valenciana. Mi padre se recuperó lo suficiente para volver al taller, supervisando con ojo crítico mientras Julián y yo innovábamos, muebles modulares inspirados en las fallas, desmontables como identidades fluidas. Vendimos a una cadena de diseño en Barcelona. Y por primera vez, el dinero fluyó sin ahogos. Pablo y yo nos volvimos socios formales, bautizando el negocio Raíces Nuevas, un guiño al olivo del bosque. La ciudad, con sus fiestas de moros y cristianos resonando en las calles, parecía bendecirnos. Pero los demonios internos no duermen. Julián empezó a distanciarse sutilmente, noches trabajando hasta tarde en proyectos freelance. Excusas sobre reuniones con inversores. Recordé las llamadas misteriosas de antaño. Y la paranoia renació. ¿Hay alguien más?, le pregunté una noche en el balcón, con las luces de la ciudad de las artes de fondo parpadeando como estrellas falsas. Él negó, pero sus ojos esquivaron los míos. Al día siguiente, revisé su teléfono, un pecado que me avergonzaba. Pero el miedo es ciego. Mensajes de un tal Alex: echo de menos nuestras charlas. Ven a Madrid pronto. El corazón se me hundió. ¿Otro secreto? La confrontación fue en el parque de cabecera, junto al antiguo cauce del Turia.
donde los puentes de hormigón nos habían visto enamorarnos. Dime la verdad. Exigí. Voz quebrada por el viento. Julián se sentó en un banco. Cabeza gacha, Alex es un terapeuta. Para mi ansiedad post-Carlos. No te lo dije porque no quería parecer débil. Alivio mezclado con culpa. Me disculpé por espiar. Y él por ocultar. Sellando la paz con un beso bajo el sauce llorón. Pero el incidente abrió una grieta. ¿Cuánto podíamos cargar el uno en el otro sin rompernos? Mi padre notó la tensión. El amor es como la madera, se dobla. Pero no se quiebra si la tratas bien. Me dijo mientras lijábamos una mesa. Él, que había sido mi verdugo, ahora era consejero. Compartió anécdotas de mi madre, sus discusiones por celos tontos. Como la paella reconciliaba todo. Ella te defendió siempre. En silencio. Lágrimas brotaron, nunca había llorado por ella así. En su tumba del cementerio de Valencia. Plantamos bulbos de azahar. Prometiendo visitas mensuales. El clímax inesperado llegó en primavera. Durante las procesiones de la Semana Santa. Habíamos planeado un viaje a la Costa Brava. Pero una tormenta nos retuvo. En su lugar. Fuimos al bosque por Pascua. Picnic en mano. Mateo encontró el olivo floreciente. Y mientras jugaba, mi padre se arrodilló junto a la roca del teléfono. Aquí te perdí. Y aquí te recupero. Murmuró. Enterrando una cruz de madera tallada por él mismo. Emocionados. Nos unimos en un círculo. Pero entonces. Un coche se detuvo en el sendero, era Carlos. Liberado de Rija. Con ojos claros y una carpeta en mano. No vengo a pelear. Dijo. Voz temblorosa. Traigo papeles. El préstamo. Lo cancelo todo. Y quiero disculparme. Julián se tensó. Pero yo intervine, siéntate. Hablemos como hombres. Bajo los pinos. Con el mar rugiendo a lo lejos. Desgranamos el pasado, dolores compartidos. Errores confesados. Carlos reveló su propio trauma al padres homófobos que lo usaron como chivo expiatorio. Y en un twist que nadie vio. Admitió, Julián me salvó al irse. Me obligó a mirarme. Lágrimas colectivas. Un abrazo grupal incómodo. Y Carlos se fue. Dejando atrás fantasmas. Esa catarsis nos transformó. Julián y yo nos comprometimos formalmente en una ceremonia íntima en la lonja de la Seda. Con mi padre como testigo. Pablo oficiando un brindis torpe. Valencia celebraba las hogueras de San Juan esa noche. Y bajo las hogueras. Bailamos como si el fuego puriara todo rencor. Pero la vida no es lineal. El cáncer de mi padre recayó en verano. Más agresivo. Las quimios lo postraron. Y en sus momentos lúcidos. Dictaba cartas, una para Mateo. Sobre valentía, otra para mí. Sobre amor incondicional. No dejes que el miedo te robe más años. Escribía. Julián y yo nos mudamos temporalmente a la casa familiar. Cuidándolo como él nunca nos cuidó. Noches de velas y rezos improvisados. Donde el catolicismo se fundía con nuestra espiritualidad queer. En un atardecer dorado.
Desde la ventana del hospital. Mi padre nos tomó las manos, sois mi orgullo. Exhaló por última vez. Y el sol se hundió en el horizonte como un adiós sereno. El duelo fue crudo. Pero compartido, un funeral laico en la playa. Con urnas de cenizas esparcidas al viento. Y Valencia llorando con nosotros en una tormenta de truenos. El vacío dejado por mi padre fue un abismo. Pero en su ausencia, su legado floreció. Heredamos el taller. Y con él, una responsabilidad que nos unió más. Julián y yo lo expandimos, talleres para jóvenes LGBTQ y en artesanía. Donde contábamos historias de resiliencia alrededor de mesas de trabajo. Pablo se unió. Trayendo a Mateo, que a los 6 años ya tallaba palitos con lengua afuera. La casa familiar, ahora nuestra, se llenó de vida, cenas con amigos del colectivo. Noches de cine en el jardín con proyecciones de Almodóvar. Riendo de amores imposibles que parecían proféticos. Un año después, en el aniversario de su muerte, volvimos al bosque. El olivo había crecido fuerte. Ramas cargadas de aceitunas verdes. Plantamos otro a su lado. Por mi madre. Y mientras cavábamos, Julián se arrodilló, cásate conmigo. Víctor. Aquí. Donde todo empezó. El anillo. Una banda de madera pulida con incrustaciones de plata. Brilló al sol. Sí. Susurré. Y nos besamos con el mar como testigo. Lágrimas mezclándose con risas. La boda fue un tapiz valenciano, ceremonia civil en el ayuntamiento. Seguida de una fiesta en la Albufera. Con paella para 100 invitados, familia elegida. Amigos de la universidad. Excompañeros del bar. Mateo llevó los anillos en una concha de mar. Y Pablo dio un discurso que nos hizo llorar, papá estaría orgulloso. Aprendió tarde. Pero amó fuerte. Bailamos hasta el alba. Al ritmo de rumba catalana y valenciana. El agua del lago reflejando fuegos artificiales. Sin embargo, no todo fue euforia. La prensa local, oliendo drama, publicó un artículo sensacionalista del escándalo familiar al altar queer, la redención de los hermanos de Valencia. Chismes en el barrio. Miradas en el mercado. Y un anónimo que dejó una nota en el taller, Dios os castigará. La homofobia latente. Esa herencia franquista que aún susurra en las sombras. Nos golpeó. Julián dudó, ¿valió la pena volver? Yo lo abracé, sí. Por esto, por elegirnos cada día. Embarazamos el sueño de paternidad con adopción. El proceso fue un laberinto burocrático. Pero en 2 años. Una niña de 5 años. Huérfana de origen marroquí llamada Isa. Entró en nuestras vidas. Sus ojos curiosos. Su risa burbujeante. Llenaron el vacío. La criamos en cuentos de Valencia, las fallas como dragones domesticados. El mar como guardián. Enseñándole que el amor es un río que no discrimina cauces. Años después. Con Aisa en la escuela y el taller como imperio modesto. Miro atrás sin rencor. El bosque ya no es tumba, sino cuna. Visito las rocas semanalmente. Dejando una flor. Susurrando gracias al viento. Julián y yo. Grises en las sienes.
Planeamos retiros en la Sierra Calderona, donde el silencio cura lo que las palabras no alcanzan. En esta Valencia de contrastes, devota y rebelde, azul y ocre, encontré que la familia no es sangre, sino elección. Del teléfono destruido al anillo eterno. Del exilio al hogar. El amor gay es un fuego que no quema, sino ilumina. Y en sus brasas renacemos.